Hello, ang subscriber rok jotono poi kaham. Tini hwnle tabuk bwskango 6ta, 6ta o tabuk bachajak. Tabuk 6ta bachai se, bokhorok ma phainai ta. Sitor rok busy se tongo, nai tongo. Mona kwrwng kwrwng khe se. Tara ko fresh rok khainwi, khe tei brush rok khainwi pura khe bwngwi hai manglai phini thap. Khe fresh rok pai bini, hwnkhe tabuk samung khaimani agok ma tong nira. Sabun bahai khe ma khamma phainwi tong. Sena thwina hwnwi. Tani oro suti nanai sajak ta. Hwnkhe aphuru bono phunukgo. Yang Hyderabad ni, Hyderabad ni rogo thangphuru phunukgo. Ang bosta bo thangma tong. Berako. Ready, one, two, three, start shooting. Hai phaiwi tabuk hai ma thang phirna. Tabuk bwskang wngkha 9ta, 9:30 khai ta. Hwnkhe ta hai thang phina. Thangwi hai samung ma khai phina. Tabuk phaiwi tabuk log log se twi bani phai ba. Tabuk ma thang log log. Hwnkhe ako seng. Gari ma hwnwi. Gari husi. Nokphang rok tongkha mas khorang toraiya. Gari husi. Truck rok gari daiti hur bike rok. Office o thang tongo, office o manwi rogwi, poti rok kharwi, aboni pore se, phataro thangna kisa, office paimani, aphuru ni uanama lai dor ha tong. Pudina khagwi, aboni pore tulsi, tulsi khagwi, tola ma twlangnai tabuk, aboni pore ba. Hakhe tok twi paiwi ha kap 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 khe ma sana. Nai tini. Ei, pudina, pudina khak tongo. Ang kaimani. Hai si twi rok lujai hwnkhe ba. Kaham khe twi rok lujak hwnkhe ba teisa kwchwng kaham khamu kho. A saproi. Sambara da nai sambara. Borokni sambara. Sabrang twi ma rwnwimo. Aya sara. Sabrang twi lukhe kaisa se. Kaham no. Ei, phwijak palo. Sek sima. Sek kwbangma sai tangkhe. Aboni pore mo tulsi bai tulsi ma kha phirni tulsi belai kha si ma tong. Tulsi sakung kwbangma rok kha. Hache toro, hache toro toro. Hache toro na. Harka che toro. Harka che toro. Thung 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 sa. Hakhe nai tongdi. Nukliya kha. Oro khe yak palai yang tongdo. Tok twi painai rang thangwi. Tok twi painai. Masala hwnkhe. Tok twi ba thik khe tangnai khe. Kaisa si 6 taka aro toktwi. Chini yang bo bwswk comment khai sada kho. Tripura o bwswk cholai tong toktwi. Oro no 6 taka. Sele laha. Tak January 22 tarik rok wngkhe sok phaikha. Aphuru wngkhe gondok bo wngnai. Aphuru wngkhe no 22 tarik sok phaina hinkhe no, aphuru wngkhe no, a guri bo si 2 bosor karainai. Aphuru nirok bo joto no 10K sangma. 10K karai lai. 1K kamani duty ang karai rijak nirok. Hinkhe ba 10K ba kwlai se karai rijak nirok. Logi norok swijak tongo, logi sa si. Omo se pai phano jak kwrwi. Nahoni. Oi loga. Bo samung khaima tong. Hinkhe ba haliya borok noro. Kon dong amolo phiyokjak no. Ba haliya. Tabok thang kisa toktwi kaisa tei tongo tei alka no tongo oro painai samya oro bazar thangwi. Oro no dogan thangwi ang sini. Dogan o ma chaya ba buini dogan o. Oro no supermarket hai si. Oro video rok ma chaya. Rako. Ang sabwi phirok phro no bai malai phini dak thak. Tabok si basa o. Ta hai ma thang phio na samung khaimani. Tei mungsa liya o vlog o samung khaimani. Khaimani sing sing a kaijak bai. Abo tongma khaimani lab si hai si. Duri ako. Thangwi malai lai phinai. Mon pore ang phai phoro. Salai bisnai phataro thangma khe ang phatarni bo cha khe phunuknai jora. Tabok nok phano mai chabani ano. Hakhe tabok saka o thang kisa khum rok twi lubui, khum twi lubai bisi hakhe se hai samung ma khai samung bo khaijak ni hinkhe jero mosnang. Oro tola o bo khum malonai, oro tola o bo khum malonai, o second first floor o bo khum malonai, khum twi malonai. Tak no khalasnai. Dra ko. Asa bai thok twi khalasnai. Time kwrwi ni si go nok rw. Ko ha khe vlog rok kaham khe khai manliya. Ang vlog teisa kaham khe khai khamo phataro thangwi phunukgo. Ya, tamo khaisnai ba. Jere, aka ani bwsa samung tong ble, dara kothok. Ha. Hai, coffee si ma rw no. Coffee rwui si tabok hai ni hai samung ma khai phi ha. Coffee. Coffee rwui hai ni hai. Ga office o thang phi ta. Dara ko dakti dakti. Ani hai coffee rwui phai phai phila tabo. Tabo hai samung ma khai phiyuna. Hai khe nang hai kok ma sala phiyuna. Ta ri rok ma tama. Ri rok washing machine kaui si. Bini pore si.